Tere jälle! Eelmine kord me käsitlesime eesmärki ja vahendit protsessi eesmärgi saavutamiseks ja selle tegureid, tulemuse hindamist. Aga täna vaatame elu. Me kõik elame. Elu on väärtus iseeneses ja me püüame elada nii, et kuidas siis oleks nüüd ilus öelda, et pärast ei oleks piinavalt valus mõttetult oldud aastate pärast ja noh, parafraseerides siin mingisuguseid ütleme tegelasi. Aga kuidas elu kulgeb, millest elu sõltub, mis omakorda sõltub sellest, kuidas elu läheb, see on kõigil alati aktuaalne ja igalühel on oma elu. Nii et ega siin me võime rääkida küll siin niisugused olulisi ja üldisi küsimusi, aga selleks, et orienteeruda oma elus, siis peab käsitlemegi seda konkreetset oma elu, oma perekonda, oma sünnikodu, oma lapsepõlve ja noorusaastaid igaühel, kui kaugel keegi on, ja looma elukaare, graafilise elukaare, kus on kõik etapid ja üleminekud ja vaadake neid etappe, mis on juba selja taga ja ka neid muidugi, mis ees seisavad. Kujutage ette, millised etapid ees seisavad, millistel eeldustel on võimalik nendest etappidest rahuldavalt läbi tulla ja saavutada tulemusi, mis on kooskõlas ootustega ja vältida tagajärgi, mis on väga kahetsusväärsed. Ja vaata, see ongi nüüd see asi, et ettenägemise ja äratundmise võime on elamiseks oluline eeldus. Millest elu kõik sõltub? Noh, seda loendit me siin ei suuda kunagi teha, aga ja ma arvan, igaüks on võimeline ka ise küllalt hästi selle üle edasi mõtlema. Aga nüüd vaatame elu komponente, elu sisu ja elu vorm, elu laad ja stiil, elu rütm ja elu pinge, elamiseks vajalikud ressursid ja nende kasutamise tingimused, elu koht, elu aeg, elu väärtused ja normid. Samuti olulised on ju sellised elukarakteristikud nagu elurõõm ja elu tulem. Proovige need mõisted kõik oma enda jaoks lahti arutada. Ja raamatus on meid muidugi käsitletud kõiki, aga seal on üldine. Asi läheb konkreetseks ja huvitavaks siis, kui hakkame vaatama iseennast ja oma elu tegureid ja oma elu pingeid ja kõike seda, mis muudab elu elamisväärseks, aga muidugi ka kõike seda on vaja märgata, mis kahjustab ja raskendab elamist, mis tekitab selliseid pingeid, mida põhimõtteliselt peaks ju vältima, millest omakorda sõltub inimese tervis. Ja tervist me käsitleme eraldi, aga olgu siin praegu rõhutatud, et kõigil on üks tervis, ei ole mitut tervist. Ja vaimset tervist ei ole ju, on tervis ja selle vaimne aspekt. Aga nüüd elu sõltub tervisest ja tervis omakorda sõltub sellest, kuidas me elame. Milline on meie elu pinge ja elurütm ja siis liikumine, milline on meie tasakaalukus seejuures ja mõõdukus ja niisugune mõtestatus. Proovige
modelleerida koos lastega ja oma teiste inimestega, kus kohal olid niisugused, kus kohal võivad tulla pöördepunktid, kus nüüd hea otsus viib suurepäraste tulemusteni, vilets otsus kahetsusväärsete tagajärgedeni. Ja proovige teha prognoose, et missuguses punktis nüüd on vaja pöörata või jätkata, kuhu poole pöörata, kui peab pöörama ja kuidas pöörata ja kui palju pöörata ja või jätkata. Ja elus on ka ju niimoodi, et kõike seda, mis on hästi, tuleb hoida, kaitsta, tugevdada, kindlustada. Ja pangem tähele, et kõik oluline ongi kõik elus oluline, see on armastus ja üksteise tähelepanelikkus ja kõik see kõik ei püsi niisama iseenesest. Kõige selle hoidmiseks tuleb spetsiaalselt vaeva näha. Aga ja kui ikka elu laguneb, siis nähtavasti on keegi jätnud midagi olulist tegemata kahe silma vahele või on teinud jämedaid vigu. Aga siis peab vigu tunnistama, peab kuidagi jõudma arusaamisel, miks vead tekkisid. Ja sellest arusaamisest see on vajalik, aga mitte küllaldane. Siis peab veel ka leidma julgust ja jõudu endas, et lisaks tunnistamisele, vigade tunnistamisele ka parandada, mida vähegi veel parandada saab. Ja mõnikord tuleb lihtsalt panna punkt ja alustada uuesti. Bioloogilises mõttes meil on üks elu, aga sotsiaalses mõttes võib olla mitu elu, võib ühe elu lõpetada ja alustada uut elu. Muidugi võib ka 2-3 elu paralleelselt elada. Võib, selles mõttes, et on võimalik. Kas see on ka sobiv ja vajalik, see on juba hoopis ise küsimus. Aga põhimõtteliselt see on võimalik. Siin näiteid tuuakse peamiselt igasugused luurajate elust ja niimoodi, aga meie ümber inimestel on ju küllalt sageli ka samamoodi mitu elu paralleelselt. Ühes elus järgib niisuguseid printsiipe ja püüab saavutada selliseid eesmärke, kasutab selliseid vahendeid, teises elus hoopis teistsuguseid ja teistmoodi. See kõik on üsna keerukas ja püüdke modelleerida nüüd siis oma elu. Seda osa, mis on juba selja taga, vaadake, kuidas see kulges, missuguseid otsuseid te tegite, kuidas need otsused toimisid teie enesetundele, toimisid teistele inimestele, kuidasmoodi tekkis koostöö teistega, kuidas tekkis võib-olla ka niisugune pingeid ja arusaamatusi valede valikute tõttu või hoolimatuse tõttu, ükskõiksuse minna laskmise tõttu. Ja me kõik ju tegutseme mingites sellistes sfäärides ka, kus tekib sissetulekuid ja ressursse mitmesuguste vajaduste rahuldamiseks, aga pangem tähele, et paljud pingutavad väliste asjade nimel suure pingega ja suure rõõmuga. Ja see, mis puudutab iseennast ja oma elu ja oma isiklikku elu, see jääb unarusse ja lõpuks lõhkise küna ees. Elu jääb elamata, tööd oli palju, rügamist oli ööd ja päevad, aga elu jäi kuidagi, isiklik elu jäi elamata. Muidugi esineb ka vastupidist. Keskendutakse ainult iseendale, tegeletakse iseendaga, hoolitsetakse enda eest, hinnatakse kõike ainult iseenda positsioonilt ja teiste arvel, keskkonna arvel, looduse arvel.
kultuuri arvel. Ja kokkuvõttes ega seegi siis ju ei vääri niisugust tunnustust ja austust ja arvestamist. Ja. Niisiis, elu on ikka keeruline asi. Tuleb õppida elama, tuleb õppida olema nõudlik, aga ühtlasi leebe. Ennast peab armastama, elu peab armastama, hoidma ja mitte ainult oma elu, vaid ka teiste elu, elukeskkonda, elamistingimusi ja seadma eesmärke, mis on jõukohased, mis ei kahjusta elu ja elamist. Nii et jõudu oma elu tagantjärele mõtestamiseks ja ettenägemise ja äratundmise rõõmu kõigile. Tänan tähelepanu eest, järgmise kena korrani!